¿Sabías que roncar mucho podría aumentar significativamente tu riesgo de sufrir un infarto? Sí, escuchaste bien. Ese sonido nocturno que quizás consideras inofensivo, o incluso una broma, podría estar afectando seriamente tu vida diaria, tu energía, tu concentración y, lo más importante, tu salud a largo plazo. Y lo más alarmante, la mayoría de las personas que roncan ni siquiera saben que lo tienen. Hoy te voy a explicar por qué roncamos, qué tan peligroso es, cómo detectar si tienes apnea del sueño y qué puedes hacer para evitarlo antes de que sea demasiado tarde. Para empezar, ¿qué es el ronquido? Es el sonido que se produce cuando el flujo de aire a través de la boca y la nariz está parcialmente obstruido mientras duermes. El aire que pasa a través de las vías respiratorias estrechas hace vibrar los tejidos blandos de la garganta, produciendo ese ruido característico. Si bien un ronquido ocasional puede ser normal, un ronquido fuerte y crónico es una señal de alerta que no debemos ignorar. Hay varias razones por las que roncamos, y entenderlas es el primer paso para buscar una solución. 1. Obesidad y exceso de peso. Esta es una de las causas más comunes. El exceso de tejido graso alrededor del cuello y la garganta puede comprimir las vías respiratorias, dificultando el paso del aire. Cuanto más peso, más probabilidad de que esto ocurra. 2. Edad. A medida que envejecemos, los músculos de la garganta y la lengua tienden a relajarse más, lo que puede llevar a un estrechamiento de las vías respiratorias. 3. Anatomía de las vías respiratorias. Algunas personas nacen con una úvula o un paladar blando más largos, amígdalas grandes, adenoides inflamadas o un tabique nasal desviado. Estas características anatómicas pueden obstruir el flujo de aire. 4. Músculos débiles de la garganta y la lengua. Cuando los músculos de la garganta y la lengua están demasiado relajados, la lengua puede caer hacia atrás y el tejido blando del paladar puede vibrar con mayor facilidad. Esto puede ser resultado de la edad, pero también del consumo de alcohol o sedantes. 5. Congestión nasal. Crónica. Alergias, resfriados o problemas estructurales como pólipos nasales pueden bloquear las vías respiratorias nasales, forzándote a respirar por la boca y aumentando la probabilidad de roncar. 6. Posición al dormir. Dormir boca arriba puede hacer que la lengua y el paladar blando se desplacen hacia la parte posterior de la garganta, obstruyendo las vías respiratorias. 7. Ahora, hablemos de por qué los ronquidos son peligrosos. La preocupación principal es la apnea del sueño, específicamente la apnea obstructiva del sueño, AOC. No es solo un ronquido fuerte. Es una condición grave en la que la respiración se detiene repetidamente durante el sueño, a veces cientos de veces por noche y por periodos de 10 segundos o más. Imagina esto: estás durmiendo, tu cuerpo se relaja y, de repente, tus vías respiratorias se cierran completamente. Tu cerebro detecta la falta de oxígeno y te despierta brevemente para que puedas volver a respirar. Este proceso se repite una y otra vez, fragmentando tu sueño y privando a tu cuerpo del oxígeno que necesita. Si la apnea del sueño no se controla, las complicaciones pueden ser devastadoras y, sí, potencialmente mortales. 1. Problemas cardiovasculares. La apnea del sueño aumenta el riesgo de presión arterial alta, ataques cardíacos, accidentes cerebrovasculares e insuficiencia cardíaca. Cada vez que dejas de respirar, tu presión arterial aumenta y tu corazón trabaja más. 2. Diabetes. Tipo 2. Existe una fuerte conexión entre la apnea del sueño y la resistencia a la insulina, lo que incrementa el riesgo de desarrollar diabetes tipo 2. 3. Problemas de salud mental. La falta crónica de sueño y la privación de oxígeno pueden llevar a depresión, ansiedad e irritabilidad. 4. Accidentes. La somnolencia diurna excesiva, un síntoma común de la apnea del sueño, puede aumentar drásticamente el riesgo de accidentes automovilísticos y laborales. 5. Dolores de cabeza.
Matutinos. La falta de oxígeno durante la noche puede causar dolores de cabeza al despertar. Problemas de memoria y concentración. La calidad del sueño se ve tan afectada que tus funciones cognitivas sufren. Estadísticas alarmantes. Es crucial entender la magnitud de este problema. Se estima que más del 50% de las personas que roncan habitualmente tienen algún grado de apnea del sueño. Y lo más preocupante es que entre el 80% y el 90% de los casos de apnea del sueño grave no están diagnosticados. Esto significa que millones de personas viven con un riesgo elevado para su salud sin siquiera saberlo. La buena noticia es que hay muchas cosas que puedes hacer para reducir los ronquidos y controlar la apnea del sueño. Aquí te dejo algunos cuidados y al final, 5 recomendaciones clave. 1. Mantén un peso saludable. Perder incluso un pequeño porcentaje de tu peso corporal puede hacer una gran diferencia en la reducción del tejido alrededor de la garganta. 2. Evita el alcohol y los sedantes. Antes de dormir, estas sustancias relajan los músculos de la garganta, empeorando los ronquidos y la apnea. 3. Cambia tu posición al dormir. Intenta dormir de lado en lugar de boca arriba. Puedes usar una almohada para el cuerpo o incluso coser una pelota de tenis en la parte posterior de tu pijama para evitar voltearte. 4. Despeja tus vías nasales. Si sufres de congestión crónica, consulta a un médico para tratar alergias o problemas estructurales. Los descongestionantes nasales pueden ayudar a corto plazo, pero no son una solución a largo plazo. 5. Asegura un horario de sueño regular. Dormir lo suficiente y tener un horario de sueño consistente puede mejorar la calidad de tu descanso y reducir la fatiga que contribuye a roncar. Por último, te dejo 5 recomendaciones clave para un sueño saludable. Primero, consulta a un médico. Si tus ronquidos son fuertes, crónicos o si tu pareja te ha dicho que dejas de respirar mientras duermes, es imprescindible que consultes a un médico. Un especialista en sueño puede realizar un estudio del sueño para diagnosticar la apnea y recomendar el tratamiento adecuado. Segundo, considera dispositivos orales. Para casos leves a moderados de apnea del sueño o ronquidos, un dentista especializado puede fabricar un dispositivo oral que ayuda a mantener la mandíbula en una posición adelantada para abrir las vías respiratorias. Tercero, investiga la terapia CPAP. Para la apnea del sueño moderada a grave, la terapia de presión positiva continua en las vías respiratorias, CPAP, es el tratamiento más efectivo. Consiste en una máscara que usas mientras duermes y que envía una presión de aire constante para mantener tus vías respiratorias abiertas. Cuarto, evalúa opciones quirúrgicas. Último recurso. En algunos casos específicos, y después de evaluar todas las otras opciones, la cirugía puede ser una alternativa para corregir problemas estructurales que causan los ronquidos o la apnea. Adopta un estilo de vida saludable. Más allá de las recomendaciones específicas, un estilo de vida que incluya una dieta balanceada, ejercicio regular y la reducción del estrés contribuirá significativamente a tu bienestar general y a un sueño de mejor calidad. No subestimes el poder de tus ronquidos. Son una señal que tu cuerpo te está enviando. Ignorarlos es un riesgo que no vale la pena correr. Toma acción hoy mismo por tu salud. Si este video te pareció útil, dale un me gusta, compártelo con alguien que necesite escucharlo y suscríbete para más contenido sobre salud y bienestar.